Mwarimu munene wa cukuru ya ubundi na utea ya Tharaka ni atariritie bomba kuremwa gukinya kiri macindano ja michetho ya cukuru cia utea jaria jagakarika ntere cia Embu. Akiaria mwarimu uju na riitwa Tiva Gichohi augite kuri na thina ya kigina kia gutethereria gwikia aritwa kiri macindano ja kinya kethira ni bacindite na ni babatere gwita na mbere na macindano ja. Ni arombete nandi antu ba wendi bubwega baria atongeria gutonyerera na gutethereria kenda aritwa baa beta na mbere kiri macindano ja. Mwandiki wetu wa nteto Paul wa Kabithe ni akurikithia. Aritwa ba Tharaka Technical baria bakwibangabangania kiri macindano ma Nationals ma drama maria makwirigirwa kwanjiria muthenya gwa ruu. Aria indi kuringana na mwarimu munene wa cukuru ino, Mrs Gichoi, ni ati kuringana na mathina na gumo buria bagukurukira, itaka aritwa baba batakiumba kuthi kiri macindano mama. Aria indi arutite mbitwa kiri endi wega kuthungira ni kingo aana baba bomba kwonania biao biao na nkuruki cukuru ino yumba kwigua yina weta nkuruki. I'm not seeing a possibility of taking the student for nationals because I've been hiring a bus from a secondary school. I would wish from the well-wishers, we can have a bus of our own that will ease the mobility of the students and trainers to move around the institution and also the neighboring places. I normally liaise with the secondary schools around. We are the only institutions around that we don't have a bus. The other institutions like secondary, Tharaka Technical, Tharaka University, they have buses and I hire at a very high rate. Sometimes I feel very challenged for me to take these students and naomba Mungu tu anisaidie juu sioni nikiwapeleka nationals. Aga tukeranire na aritwa aba na bara nkuruki batagukua mwoyo mwankira thaino aria bendere kwibangabangania nontu bwa macindano ama. Tunaenda Embu University kwa mashindano ya nationals. Tunataka tuende tuwashinde vizuri mpaka tuingie mpaka State House. Ama ni aje watu wa drama? Tulienda Meru, tukafanya nini, mashindano ya regionals, tukashinda, tukakuwa namba 2, tukaleta kikombe, shule yetu ikajulikana. Sasa tunaenda nationals huko Embu. Tunajua tutashinda na tunashukuru mwalimu mkuu kwa vile ameturuhusu tukaenda regionals, hata nationals tunajua tutaenda. So proud. Tumeenda regionals, tumeshinda, tunaenda nationals, maybe date 8, mpaka ile siku ya mwisho. Ndio tunatarajia tukae huko, tuimbe, tushinde, tujenge shule yetu, and we are hoping to bring back kikombe yenye mwalimu wetu atafurahia. Ikiririkanawa kuuma cukuru ino ya Njiri ana aba batoronekana kiri macindano ta mama. Tunaomba nguo hatuna, costumes. Tunaomba tusaidiwe tu. Tumeomba high school basi, tunaenda na basi ya yellow ya high schools. Hatuna, yani maprops tulienda hata kuomba huko regionals. Amwe na ugu gwirigirwa bwa mwarimu uyu nawe gwi mathaa bagutara macindano ama maumba kwanjiria. My hope is to present and become number one, and we proceed to State House for gala night. That is where we go and present to Our Excellency, Mr. President William Ruto. Nkiripotera Uru TV kuuma ntere cia Tharaka, mbitagwa Paul Ogwa Kabithe.